Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, huli subot sa iwal sa lote, misis brutal na gidadaan kang sayang bayaw sa Goa, Camarines Sur. Duwang halas nahiling sa compound kang Tinago Elementary School, Kasudma. Suspect na may darang 476,000 pesos na kantidad subot nin Shabu, arestado sa Pamplona, Camarines Sur. Tulong aldaw na mga aktibidad sa ika-77th founding anniversary kang Naga College Foundation, naging matrayumpo. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Makangirhat ang inabot kang sarong misis sa Banawaan kan Goa, Camarines Sur sa kamot kang sa iyang bayaw. Pasintabi po sa mga nagdadalan, medyo sensitibo po ang pangyayaring ini. Pinugutanin payo ang misis na iyo ang tulos-tulos na ikinagadan ka ini. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Yaon subod sa paglinig sa fish pond sa lote kung saan igwanin day pagkakairintsindihan ang pamilya kang biktimang si Rebecca asin ang suspect na bayaw kaini na pinagbistong si Joselito Panuelos hapon kang aldaw nin Sabado. Nag-abot subot ang suspect na may bit-bit sundang asin digdi nangyari ang dai inaasahan. Ang naputula parte kang lawas kang biktimang misis ang inapon pasubot nin may 15 metros ang distansya sa bangkay kaini. Ang mamundong bareta ang nakaabot man tulos sa kaaraman kan aki kang biktima na si James. Ang rason po kaya, sir, ito pong dagami po na binakal po kang mga magulang ko. Gusto po nindang, akoon po, gusto po nindang kuanon sa muya. Tapos, ang gusto po nindang mayari, kas nakaulay po di sindang, huri po nindang urulay, sa mayor po, gusto po, bayadan po kami ng 150,000. Tapos dahil na po kami tanganing tapuso na. Ang gusto man po ang magurang ko, ilalaban man pong daga may kasi pinagalan man po ang mama ko po ang daga na to. Kaya din niya man po maano kasi ayos naman po to ang kaya niya pong ito sumuya ta. Tiyusan naman po kami, tapos may man po kaming mga may po kami tinapusan. Tapos may man po mga trabaho ang mga magurang ko. Kinumpirmar man sa One Media TV48 Naga kan aki kang biktima na iwal man agad sa lote ang pinagpunan kang krimen. Apera sa suspect na voluntaryo nagsuko sa mga otoridad, may saro pasubot ining tugang nakabali sa naghuma, nagigibuhan nin maraot ang nagadan ni biktima. Ano kang daga na sinda po ang magkaanuhan, magkasabuat po, itong garo perming ibanan po. Tapos naaraman ko na lang po na arog po katong nangyari. Nag-chat po sa tugang ko na nataga po si mama ko. Nag-OGT po ako. Nag-OGT po ako. Di pa po ako nagkakaan. Tapos nag-chat po sa tugang ko. Sabi po, yan, nataga na si mama. Tapos pagsabi lang po na nataga niya ako hain. Sabi nasa lawing, nasa imaga. Kaskas na po akong paduman. Tapos inabutan ko po. Arog na kayo. Hindi ko po ni aram na pinugutan na po ni Payo. Tapos dakol pa po siyang tinaga sa part kang hawak niya. Tapos tinubo pa na po ito. Kaya sobrang grabe po ang ginibo sa mama. Nasa custody ko niyan kang Goa Municipal Police Station ang itinutokdong suspect. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, na-inquest na kansuudmang hapon ang suspek sa panggagadan sa misis na taga Barangay Matakla, Goa, Camarines Sur, huli sa iriwal sa daga. Susog sa Goa Municipal Police Station, kasong murder subot ang inaatubang na kaso kan suspek na bayaw kan biktima. Padago sa mga bareta, ang sobrang init kan panahon asin ang patrabaho sa laog kan Tinago Elementary School ang pinagtutubudan na rason sa pagluwas ka sa udma kan duwang halas na nagkamang sa compound ka nasabing eskwelahan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nagkasibot ang mga personahe kang Tinago Elementary School kasubang Domingo matapos sa magkasunodan na magluwas ang duwang hala sa compound kang eskwelahan. Sa video ni Angelo Tuelia, naghahanap sila ng paagi kung paano maisasako ang nasabing halas na naghahanap manin matataguan. Bago kaini, may nainot naman na sarong halas ang saindang naisako. Sako pa rin, sako!
Yun na. Sa muyang binalikan ng Tinago Elementary School as nakaulemi si Principal Ma'am Rowena Tabilog. Kasudma pa siya nagsabi sa mga personnel na informaran ang mga magurang na magkakaigosindan nin rabos ngunya na hapon. Ini pong sa luwas mi, ang irarabos mi po at siyan na hapon, ngunya nanawagan na po kami sa mga magurang. Tigsabihan ko sa mga teachers ngunya, si mga aki, pag urulit ninda at siya na udto, si mga available na parents, dawa nga ni tugang, sabi ko at siya na hapon, magkakaigo kita ng general rabos. Actually, sir, pirang minutes pa lang ko nakakabalik digdi sa office. Hali ako sa mga classrooms. Tanganing maiwasan ta ining mga araw ka ini, na baka igwa pa dyan. Apwera kang rabos, tulos-tulos man naglibot sa mga classroom si Principal Weng Tabilog para kaulayon ang mga estudyante asin matukloan kan tamang gigibuon sakaling may halas pang magluwas. Tapos kasi bagong aga, naglibot ako. Tigsaro-saro ko po si classroom kan mga aki. Nga nang sabi ko, personal kong makaulay si mga aki. And sabi nga na ininda, aram naman, daaninda. Antes pang rabos, nagpahawa naman ang eskwelahan gamit ang sedang grass cutter sa palibot kang eskwelahan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, hali sa mga Irrigators Association kan Camarines Norte, an mga gulayon na pinagpapabakal sa ginibong kadiwa sa National Irrigation Administration ngunya na aldaw sa nasabing probinsya. Obheto kaini na matawan pagkakataon ang mga empleyado asin mga residentes na harani sa nasabing lugar na makabakal nin barato asin preskong gulayon. Sa iba pang bareta, tulong aldaw na mga aktibidad sa ika-77th founding anniversary kang Naga College Foundation na pano nin kaugmahan. Ang detalyes aramon taman sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Tulong aldaw na kaugmahan an itinao kang Naga College Foundation sa mga estudyante asin empleyado sa pagselebrar kan ika-77th years foundation anniversary kan eskwelahan. Manlain-lain na event ang ginibo sa laog kan tulong aldaw. Pinunan inininmisang pasasalamat asin sinundan kan festival dance competition na pinagpartisiparan kan mga empleyado. Kasabay ang pagpresentar kan manlain-lain na booth sa org fair. Relebanan man kan talento sa Battle of the Band, utak asin kusog sa laro ng lahi, triathlon asin iba pang highlight. Sigun sa overall chairman kan okasyon na si Dr. Nelba Olaso, itinatao niya ang gabos na pag-omaw sa mga committee asin partisipantes sa dangsawang pagsuporta sa okasyon. The success of the the 77th foundation anniversary is not only coming from me. It is a collaboration of all the people within the community. Sila yun ang behind the success of the 77th foundation anniversary. Sila yun. Kasi without their cooperation, doon ko nakita ang unity ng NCF community. Sa ika-77 anibersaryo kan institusyon, sarong patunay na mas lalo pang nagtitibay ang iribahan kan NCF community sa halawig na panahon. As hindi nakakalingaw na mag-ugma sa likod kan dakol na gibuhon bilang empleyado asin estudyante. Sa huri, ang importante ang relasyon sa trabaho asin ang paminsan-minsan na pag-ugma. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 476,000 pesos ning kantidad ng shabu na kumpiskar sa naarestong suspek sa Pamplona, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pagtaunin onra sa mga kababaihan ginibo sa magkakasuway na aktibidad ngunya na pagkaaga kasabay kan pagselebrar kan Women's Month. Ang detalye sa report ni Cristina Alcanzo Reyes. Iba-ibang grupo kang kababaihan ang presente kasabago sa flag raising ceremony kang City Hall para sa opening kang pagselebrar kang National Women's Month. Nakaulay mi si Kagawad Maria Grace Nava Pimentel kang Bagong Bayan Sur na nakikisumaro sa selebrasyon sa paagi kan mga programa asin aktibidades sa indang barangay. Inihayag niya man ang importansya kang aktibidad na ini para sa mga kababaihan. Sa March 9, 2024 po, magkakaigwa po kaming kick-off parade for Women's Month celebration. And opening po kang Bancheto, kung saan po economic empowerment po ang ginigibo mi. Livelihood po para sa mga kababaihan na mai-showcase po ninda ang sa inda pong mga produkto and sa ang mga product po ninda na magagayon po. Kadaklan po ngunya na kababaihan, bako na po sa harong pirmi, kundi yaw na po sa luwas, kan sa tuya pong syudad para po mai-showcase po ang sa inda mga produkto na kadakol na po ngunya na mga kababaihan na nagigibo ngunya. And culminating activity po is Women's Month Night. Kung saan po, magkakaigwa din pong showcase para po sa inda pong mga talento. Pinagibo man ang oath-taking ka mga grupo o organisasyon araw kang Ballygoos si Naga City Council for Women kung saan nagtaon ng mensahe para sa mga kababaihan ang presidente kaini na si Ma'am Marivic Balance. Sa lahat ng mga kababaihan, lalo na sa Naga, padagos lang kita sa kung ano ang satuyang pinagtutubudan, na lalaban ta, karapatan ta, di kita magduwa-duwang isip, proteheran ang sadiri ta. Bago ta proteheran ang iba, bilang babae, dapat sadiri mo na, asin padangaton ta, kasi pag pinadangat ang sadiri ta, ang pagpadangat ta sa satuyang pamilya, asin sa kapwa ta sa komunidad, masunod na sanad. Mientras tanto, may mga programa man ang Naga College Foundation ngunya nabulan kaibanan ng mga school administrators, professors, asin mga estudyante. Sa Naga College, ngayon, we have hanging of tarps and then we will be distributing purple ribbons to administrators, faculty, mga students,
So yun, lahat kahit dito sa Magsaysay Annex na campus, meron din doon. So everything is in place, and then it's part of being united with National Observation for Women's Month. And then the Office of Student Affairs and Guidance and Testing Center also organized activities related to this. So there are several, and we also encourage all colleges to initiate and organize activities that is related to Women's Month. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, sa flag raising ceremony kang Naga City Police Office kan subagong aga, si Naga City Land Transportation Office Head Grace Rojas ang naging guest speaker na nagtaumanin pasasalamat sa partnership kang LTO Naga as Naga City Police Office sa pagpapautob ninda kan mga lay sa trapiko as in ordinansa kan lokal na gobyerno kan Naga. Sa police report, 476,000 pesos ang kantidad kan illegal na droga na na-recover kan Police Provincial Drug Enforcement Unit sa suspect na si alias Jerry. Residente kang Zone 2 Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur matapos ang ginibong high-impact operation ka nakalihis na aldaw. 13 plastic sachet nin subuot shabuan na-recover kan mga otoridad sa suspect. Nangunyan yaon sa kustodiya kan Pamplona Municipal Police Station habang pinag-aandam ang kasong isasaangat sa nasabing suspect. Naging kapaki-pakinabang para sa mga nagpartisipar sa nagtapos na Agri-Expo Seminars kang Naga College Foundation sa irarom kan Agri-Technopreneurship. Ang detalye sa ramuntaman sa report ni Campus Correspondent Kayla Casulia. Katakod kan 77 Foundation Anniversary kan Naga College Foundation, nagkondusir nin manlain-lain na agri-seminar an ADC, arog kan mushroom production, cacao production, asin soil scrap production. Sigun kay Olivia Moreno, magayon ang sa iyang eksperyensya na nakatao siya nin kaaraman sa pag-ibo ng tsokolate. Napakasaya sa kumbaga sa pagmati na nakashare ako ng how to make chocolate, how to produce, manufacture ng cacao, paggawa ng tsokolate. Napaka-proud po. Sana po na kung nabubuhay pa yun magulang ko, yun mga nino ko, siguro po mas lalo silang masaya sa akin. Dahil pinagpatuloy ko lang po ang paggawa, ang ligasiya ng paggawa ng tsokolate. Heneras naman ang mga benefits na makukuha sa kakao. Good for the heart, good for the circulation of the blood. Antioxidant, tuloy sa atin katawan. Bilang marketing student, dakul ang nanood ni Deo Gabriel Dakara sa seminar na makakatabang sa sayang kurso. I'm happy to experience this seminar because natutunan ko kung paano gumawa ng cacao which is traditionally made siya by Olivia Chocolate Tablea from Calabanga na it is the best to know that kapag itang mga nagigibong cacao traditionally. Thank you so much sa pag-organize ng araw kaning event, and sana more on event pa kamong i-organize na araw kanita na natabangan nindo kaming mga estudyante na which is malindo in the near future magkaigwa man kaming business na makakatabang sa satuyang komunidad. Yan lamang po. Mientras tanto, naging matrayumpo man ang Agri-Expo Fashion Show na inorganisa kan NCF-ADC. Ini pinartisiparan kan manlailain na student organization kan NCF. Dry leaves, recycled paper, additional indigenous materials, and simple. Nakuama ni Venus Mayores hali sa organization kan Junior Marketing Association ang kampyonato sa Agri-Expo Fashion Show 2024. Para sa One Media TV 48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation as in UNC Men's and Women's Volleyball, dinominar ang kawat sa Bukal Season 5. Ang detalye sa report ni Cristina Alcanzo Reyes.
Halo-halong emosyon ang namatayan sa pagpapadagos kan Bukal Season 5 kan suhapon sa women's volleyball padagos sa pag-arangkara kan NCF Lady Tigers as in UNC Greyhounds matapos ko anon ang kapangganahan kontra sa Ateneo Lady Knights as in USI Falcons na parehong tinapos sa set number 3. Best player of the game si Kisha Betria kan NCF Lady Tigers na may 10 kills as in 5 service aces. Feeling good po kasi wala pa po kaming talo and ginagawa po namin yung best po namin. Lagi pong sinasabi sa amin ni Coach na always focus on the game lang po. Tapos kapag nag-focus ka po talaga sa game po, doon mo po malalabas yung laro mo po. Time management po namin, sinasabi naman po namin kay Coach if ever kung may PT po kami or exam po. Tapos si Coach na po yung mag-adjust. Back-to-back win man ang naiuli kay UNC matapos manggana sa men's volleyball kontra sa Pasakaw Academy na may score na 25-13, 25-9 as in 25-13. Man din naman kan NCF Tigers men's volleyball ang mayong daog niya na season kan makahampangan ninda ang Ateneo Golden Knights na tinapos sa set 3 ang kawat. 6 kills, 2 blocks as in 2 service aces ang nakuha ni Edmar Pamplona na pinagbistong best player of the game. Super happy po and sana patuloy lang po sa susunod pang next game. Preparation mi po sa mga family ko. Sina po nagtataw sa akong motivation. Pati si bata ko po, salamat po sa iya. Time management lang and tamang disiplina lang sa diri po. Padagos ang pagsubaybay sa mga aksyon na kawat na hatod kang Bukal Season 5 na madadala ning live sa Bukal Facebook page as in Oragon Sports TV Liga ng mga Kampyon. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mga tudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.